सूर्याश्रयप्रणयिनी मणिकुण्डलांशुलौहित्यकोकनदकाननमाननीया। यान्ती तव स्मरहराननकान्तिसिन्धुं कामाक्षि राजति कटाक्षकलिन्दकन्या। Suryashraya Pranayini is a compound word. Manikundalamshulauhitya kokanadakananamananiya is a compound word. Suryashraya Pranayini Manikundalamshulauhitya kokanadakananamananiya. Yanti tava smaraharananakantisindhum is a compound word. Dhamaha pranaha. Kamakshi rajati katakshakalinda is a compound word. Yanti tava smaraharananakantisindhum Kamakshi rajati katakshakalinda. Suryashraya Pranayini Manikundalamshulauhitya kokanadakananamananiya. Yanti tava smaraharananakantisindhum Kamakshi rajati katakshakalinda. Prapnoti yam sukritinantava pakshapatat Kamakshi vikshana vilasa kalapurandhri sadyastameva kila muktivadhurvrinite tasmannitantamanayoridamaikamatyam. Prapnoti yam sukritinam tava, sukritinam tava because of sandhi anuswara changes to nu there. Pakshapatat is a compound word. Kamakshi vikshana vilasa kalapurandhri is a compound word. Dhamaha pranaha. Prapnoti yam sukritinam tava pakshapatat Kamakshi vikshana vilasa kalapurandhri. Sadhyaha tam becomes sadyastam because of sandhi. Eva sadyastameva kila muktivadhuhu is a compound word. Dhamaha pranaha. Visarga changes to repha. Vrinite. Muktivadhur vrinite because of sandhi. Tasmat, the th in the end changes to n because of sandhi. Nitantam. Tasman nitantam anayoho. Tasman nitantam anayoho. Visarga changes to repha. Idam. Anayoridam because of sandhi. Aikamatyam. Anayoridam aikamatyam. Sadyastameva kila muktivadhurvrinite tasmannitantamanayoridamaikamatyam. Prapnoti yam sukritinantava pakshapatat Kamakshi vikshana vilasa kalapurandhri sadyastameva kila muktivadhurvrinite tasmannitantamanayoridamaikamatyam.